misi magenjekan. Yén misi dadong rangda buat mungging, kénkénang pang sing tersungging. Coba Nyai ngenehang. Oh, yang ngerti ba unduk dadongé ajak Kak Gul kén kang jempé. Kala kéto dong, da masih dadong galak-galak. Nyak bin Kak Gul ngajak timpal minum. Anak kondén karuan, anaké minum to punyah dong. Oh, berarti né kondén punyah ajak kedadua. Kéné to dong, di guminé cara jani, liu gati anaké kondén minum suba punyah, ba ané madan mabuk. Ada mabuk ulian harta, ada mabuk ulian tahta. Bin besik tawang dadong, ada mabuk ulian wanita. Oh, bener ba cara omong Nyainé. Iraga dadi nak luh, anak dot masih menjabat. Kala kéto, menjabat pang sing ulian ngremehang déwék padidi. Meremehkan kewanitaan.